Пурнӑҫ вӑл асамат кӗперӗ пек илемлӗ кунсем. Ҫут ҫанталӑк парнеленӗ кунсене юратса та хак парса пурӑнасчӗ. Аван-и, хаклӑ тӑвансем! Чӑваш Ен наци телевидени куравӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе паллаштарма васкатпӑр. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчери пирӗншӗн чи хаклӑ та хисеплӗ мӑшӑра, аттене, кукаҫи асаттене Патӑрьел районӗнчи Именкасси ялӗнче пурӑнакан Николай Никандрович Дубинина 80 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пирӗн атте Венгри ҫӗршывӗнче виҫӗ ҫул хӗсметре тӑнӑ. Ҫартан таврӑнсан ял хуҫалӑх техники пӗрлешӳре тӑрӑшнӑ. 50 ҫул ытла руль умӗнче тимлӗхе ҫухатмасӑр шанса панӑ ӗҫе тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Аварисӗр ҫӳренине кура патшалӑх шайӗнчи наградӑсене илме пултарнӑ. Унсӑр пуҫне тав, хисеп хучӗсем те сахал мар унӑн. Автомобильпе трактор паркӗнче ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ Николай Никандрович. Ял ҫинче хисеплӗ ҫын эс, ачусемшӗн ыр атте, мӑшӑрушӑн чи хакли эс, пурӑн 100 ҫул 100 ҫинче. 80 ҫула ҫитрӗм пулин те, чунупа вунҫиччӗре, иртсе кайнӑ кунусемшӗн ан кулян-ха эс пӗртте. Ҫак кунсенчех Надежда хӗрӗпе Глеб мӑнукӗн те ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха сунса ҫепӗҫ юрӑ саламӗпе савӑнтаракансем юбилярӑмӑрӑн мӑшӑрӗ Дубининсен, Героевсен, Семеновсен, Дмитриевсен ҫемйисем. Ача чухне хӗмӗтленетӗн, ӳссе ҫитсен шофер пулма. Тӗлӗксенче те тӗлленетӗн, машинӑсем кашни кунах. Тӗлӗксенче те тӗлленетӗн, машинӑсем кашни кунах. Кашни кун эсӗ ҫул ҫинче, кашни кун эсӗ руль умӗнче. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Кашни кун эсӗ ҫул ҫинче, кашни кун эсӗ руль умӗнче. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Ҫара кайсан та икӗ ҫул канма пӗлмесӗр эс пӗр кун иртмерӗн пуль мӗн тӗрлӗ ҫул машинӑпа эс кашни кун иртмерӗн пуль мӗн тӗрлӗ ҫул машинӑпа эс кашни кун кашни кун эсӗ ҫул ҫинче кашни кун эсӗ руль умӗнче ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан кашни кун эсӗ ҫул ҫинче кашни кун эсӗ руль умӗнче ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Тухсассӑн та инҫе ҫула, ҫуркуннепе хӗлле ҫула, юратнӑ арӑм ывӑлу сана кӗтеҫҫӗ кашни кун. Юратнӑ арӑм ывӑлу сана кӗтеҫҫӗ кашни кун. Кашни кун эсӗ ҫул ҫинче, кашни кун эсӗ руль умӗнче. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Атте, аттеҫӗм, тав сана. Эсӗ ҫак ҫӗр ҫинче пури пирӗншӗн чи пысӑк пуянлӑх тесе пуҫланӑ Пушкӑрт Республикинчи Авӑркас районӗнчи Шӑланлӑ ялӗнче пурӑнакан Михаил Андреевич Алексеев ячӗпе ҫитнӗ салама. Ҫак кунсенче, ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче, хаклӑ атте, юратнӑ мӑшӑр, асатте-кукаҫи 70 ҫула ҫитет. Ҫӳлти Турра пурӑнма ырлӑх-сывлӑх, вӑй-хӑват панишӗн мухтаса, тӑван юлташсемпе шӑкӑлтатса туслӑн пурӑнма, ыррине кӑна сунса чун-чӗререн чаплӑ юбилейпа саламлатпӑр. Аттемӗрӗн кун-ҫулӗ ҫӑмӑл пулман. Виҫӗ ҫулта чухнех ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ. Амӑшӗ ачисене пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Михаил Андреевич водителе вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн салтак атти тӑхӑнса тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Тӑван кӗтесе таврӑнсан 30 ҫула яхӑн водительте тӑрӑшнӑ. Тӗрлӗ ҫӗре ҫитме тивнӗ унӑн. Тӑрӑшуллӑ та ӗҫчен пулнӑран ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ вӑл. Паянхи кун та хисеплеҫҫӗ ӑна. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ Хисеп хӑми ҫинчен анман та темелле. Хастар ӗҫленӗшӗн хӗрлӗ ӗҫлӗх тата Хисеп палли орденсене те тивӗҫнӗ. Автомеханик ӗҫне ҫӳллӗ шайра пурнӑҫласа пынӑ. Мӑшӑрӗпе Елена Ивановнӑпа вӗсем виҫӗ ача, икӗ ывӑлпа пӗр хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Ачисене ура ҫине тӑратма ҫӑмӑлах пулман пулӗ вӗсене. Эпир, ачисем, мӑшӑрланса аттепе аннене пилӗк мӑнук парнелерӗмӗр. Пирӗн юбиляр пирки кӗскен калама ниепле те пулмасть. Вӑл анлӑ тавра курӑмлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, яланах пӗлӳ шайне ӳстерме ӑнтӑлакан ҫын. Михаил Андреевич 70 ҫула та ҫитрӗ. Мӗн тери пысӑк уяв! Пурнӑҫри хурлӑха хыҫа хӑварса малалла мӑшӑрун, ачусен юратӑвӗпе, мӑнуксен ҫӑвӑр сассипе киленсе тӑван юлташсен хисепне чухласа, ҫутӑ кунӑн илемне йӑл кулӑпа кӗтсе илсе татах та нумай кун-ҫул пурӑнма сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, ыррине кӑна сунатпӑр. Салампа сана чунтан юратса хисеплекен мӑшӑру, ачусем, мӑнукусем, йышлӑ тӑванусем. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, Эс мана ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, шуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечекӗм татрӑм, ҫӑтмахлипе кӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ҫӗр ҫинчи чи юратнӑ ҫынна, мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, Патӑрьел районӗнчи Анат Туҫара ҫуралса ӳснӗ Александр Куприянович Платонова ҫуралнӑ кунпа 85 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, иксӗлми телей, ҫут тӗнчере кашни куншӑн чунтан савӑнса пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Мӑшӑрӑн тимлӗхне туйса, ачусен ырлӑхне курса, мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Пирӗн атте ачаранах ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Ун ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтне лекнӗ. Аслисемпе пӗртан ӗҫлесе ӳснӗ. 18 ҫулта Совет ҫарне тухса кайнӑ, унта полковой шкулта вӗренме тӳр килнӗ. Ҫар тивӗҫне Белорусси, унтан Венгринче авиаци ҫарӗнче аслӑ механик пулса пурнӑҫланӑ. Салтакран Александр Куприянович тӑван яла таврӑннӑ. Малалла Ленин орденлӗ гвардеец колхозра вӑй хунӑ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн пирӗн аттене хаклӑ парнесемпе, хисеп хучӗсемпе, медальпе чысланӑ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ вӑл. 1958 ҫулта ялти чиперте ӗҫчен хӗре Нина Федоровнӑна качча илнӗ, ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе икӗ ывӑл та виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Вӗсене пурне те ура ҫине тӑратма пулӑшнӑ. Пирӗн аттепе анне питӗ пуян, вӗсен тӑхӑр мӑнук, тӑватӑ кӗҫӗн мӑнук. Пирӗн юратнӑ аттепе анне 60 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Аттене халалласа сӑвӑ йӗркисем пиртен парне пулччӑр. Тӗреклӗ ват юман тымарӗпе, этем тӗреклӗ йышлӑ тӑванпа, хисеплесе тете аппасене пурӑнма вӗрентрӗн эс аҫусене. Вӗреннӗ ҫын пулма пире хистерӗн, атте халалӗ халь те асӑмра. Пӑхса ӳстертӗн эсӗ юратса аҫусене, унтан мӑнукуссе. Мухтав тӑрать аттеҫӗм эс пурришӗн, ыр ят-сумшӑн тайма пуҫ сана, аттеҫӗм, тав, юмарт пулнишӗн, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ҫул сана. Юратнӑ мӑшӑра, аттене, асаттене, кукаҫине, мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем саламласа илемлӗ юрӑпа савӑнтараҫҫӗ. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, Ниче ҫылав каланать, юра юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса, сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр! Ҫемье вӑл телейсӗр чухне ҫынна ӑраскал параканӗ, чирлӗ чухне сыватаканӗ, хӑрушлӑх сиксе тухсан уншӑн ҫунаканӗ. Пурнӑҫ тӗрекӗ ҫемьере. Ҫӑлтӑр пек ҫутӑ, сывлӑм пек таса, хӗвел пек хӗрӳ, пурнӑҫра чи кирлӗ ҫыннӑмӑра, аннене, кукамая, Элӗк районӗнчи Асакасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Мӑн Каканар ялӗнче пурӑнакан Ираида Васильевна Кирилловӑна 55-мӗш ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан саламлатпӑр. Пӗр самант та пушӑ ларман, ӗҫе чунтан юратакан, пурне те пулӑшма васкакан ҫын вӑл пирӗн. Унӑн тараватлӑхӗнчен пӗрмай тӗлӗнетпӗр, унӑн ҫынлӑхӗпе хӑпартланатпӑр. Малашне те ҫынна пулӑшни, ырӑ туни хӑйӗн патне икӗ хут ытларах таврӑнтӑр тетпӗр. Ираида Васильевна пысӑк ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Вӗсем саккӑрӑн пӗртӑван пулнӑ. Юбилярӑмӑр чи кӗҫӗнни. 1981 ҫулта шкул вӗренсе тухсан Асакасси культура керменӗнче библиотекӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Кайран Мӑн Карачура библиотекине куҫнӑ. Паян та унтах тӑрӑшса ӗҫлет. 1987 ҫулта Мӑн Кӑканар каччипе Геннадий Кирилловпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Татьяна хӗрне пурнӑҫ парнелеҫҫӗ. Анчах шел те 1997 ҫулта юбилярӑн мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлса каять. Йывӑр суран нихӑҫан та тӳрленмесен те малалла хутмалла. Халӗ Ираида Васильевнӑн телейӗ юратнӑ мӑнукӗ Варвара. Вӑл кашни кунах ача пахчине ҫӳрет. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа тав тума чи илемлӗ чечексем те, чи ырӑ сӑмахсем те ҫителӗксӗр пулӗҫ. Сансӑр хӗвел те ӑшӑтмасть, уйӑх та ҫутатмасть, чечек те ҫеҫке ҫурмасть. Ӑс паракан, ӗҫе хӑнӑхтаракан, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшакан хаклӑ ҫыннӑмӑр умӗнче пуҫӑма та ят пар. Илемлӗ юрӑ парнелесе кӑмӑлна тупасчӗ. Чунтан савӑнса Татьяна хӗрӗн ҫемйи, икӗ аппӑшӗпе пиччӗшӗн ҫемйисем тата мӗнпур тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эпир хамӑрӑн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, ӑшӑ кӑмӑллӑ асаннене, ытарайми кукамая, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑва ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Кӗҫӗн Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Елена Георгиевна Федоровӑна 70 ҫулхи юбилейпа чи ырӑ туйӑмсемпе ӑшшӑн саламласа ҫирӗп сывлӑх, тулли телей, вӑй-хал, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Анне пурнӑҫ урапи такӑр ҫулпа чупмарӗ. Вӑл ҫамрӑклах мӑшӑрсӑр тӑрса юлчӗ. Ҫапах та тӗпренчӗкӗсене пур юратӑвне парнелесе, телей пилесе, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма вӑй-хӑват ҫитерчӗ. Аннеҫӗм, ылтӑнӑм пирӗн, санра туйса тӑракан вашаватлӑхпа теветкеллӗх, ӗҫченлӗхпе чун илемӗ, кӑмӑл пуянлӑхӗ пире паянхи кун та хавхалантарса тӑрать. Турӑ парнеленӗ кашни кунӑн савӑнӑҫпа пуҫлантӑр, ырӑпа вӗҫлентӗр. Эпир сана чунтан юратни ҫунат хушса тӑтӑр. Кун-ҫул парнеленӗшӗн, юратса лӑпкаса ӳстернӗшӗн, ура ҫине тӑратнӑшӑн, ҫынпа сӑпайлӑ пулма, аслисене хисеплеме вӗрентнӗшӗн, кӳршӗ-аршӑпа, тӑвансемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ӑс-тӑн панӑшӑн чунтан тав сана, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Кӳрентернӗ самантсемшӗн, сивӗ сӑмахпа чунна ыраттарнӑшӑн каҫарсам пире. Эпир сана ҫав тери хытӑ юрататпӑр. Мӗнпур ырришӗн тав. Турӑ упратӑрах сана. Сӑнра ҫуталтӑр йӑл-кулу, телейлӗ пултӑр пурнӑҫу. Саламласа Иринӑпа Люда хӗрӗсем, Иванпа Алексей кӗрешӗсем, Сергей ывӑлӗпе Ольга кинӗ, ултӑ мӑнукӗ, Анечка кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑхлач хӑтасем, пур хисеплекен тӑванӗ. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, Шав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалла, Мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, Яланах кӑмӑлтан калаҫан, Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Выртарать паян ҫын час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Анна Петровна Антонова хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑр Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче 1936 ҫулхи ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Пӗчӗкрен ҫынна хисеплесе, ӗҫе юратса ӳснӗ. Ӗҫ ветеранӗ сумлӑ ята тивӗҫнӗскер паянхи кун та пыл хурчӗ пек ӗҫчен, ҫурхи сар хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ, пысӑк чун-чӗреллӗ. Мӑшӑрӗпе Петр Леонтьевичпа пилӗк хӗр ҫитӗнтернӗ. Тӗпренчӗкӗсем пурте хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Халӗ аннен тӑватӑ мӑнук тата пӗр кӗҫӗн мӑнук пур. Хаклӑ аннеҫӗм, юратнӑ кукамай, ырӑ кӑмӑллӑ мӑн кукамай, кӗреке сакки туп-тулли санӑн. Сана ҫуралнӑ кунпа саламласа мӗнпур тӑвану, тус-пӗлӗшӳсем, савнӑ ҫынсем килсе ҫитнӗ. Мӗнлерех ӑшшӑн пӑхаҫҫӗ сан ҫине, куратӑн-и? Мӗнпур чунри юратӑва сана парнелеме васкатпӑр. Анна Петровна Антоновӑна чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлаканӗсем, хӗрӗсемпе кӗрешӗсем, мӑнукӗсем, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Ытарайми эсир пурте паян Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама Хисеплесе сире чунтан-вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче Пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ҫӳлти ҫутӑ ҫӑлтӑрсем ӗмӗр-ӗмӗр сӳнес ҫук. Кӑларӑмри сӑмахсем ӗмӗр асран тухас ҫук. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫулма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламласамӑр. Палӑртнӑ кунччен ик эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Хапӑл туса кӗтетпӗр.